Halo guys. Oke guys, ini kawasan Semerang ya. Ya. Kita bakal Trip. menjal-jal laut samudra yang luas ini. Oke. Oke bos. Tadi jalan ini. Ya itu sampahnya. Oke. Oke. Ya. Nah. Ya, strike kayaknya ini ya. Ya, strike. Wih, wih. Pemain depan bagaimana? Wow, kerapu. Nah, ini dia. Ya, Bapak Baya. Wah, mana strike-nya kan di depan. Strike lagi. Tunjukkan ke kamera dulu. Langgar, ini dulu. Wis, langgar, ini dulu. Ang gopo no ya. Katana deh. Lalumpa. Wis, mbek gunting no wae. Badan kita moro diketahin. Saino, woi. Di depan ternyata dapat. Oh iya. Beak naik ke dia. Aduh. Wah. Wah. Sabar. Sabar, Pak. Ini tempat beli banting ini ya. Au. Langsung kali anu kena kali. Tidak menekan. Ada lagi nih gan. Sorry gan, sorry. Strike lagi. Ikan apa ini? Mantap. Berhenti bater. Kena lagi. Woi, dapat. Shooting. Oh, sudah masuk dari tadi, Bapak. Terus. Tepan lebar. Mantap. Tepan. Hadapan kamera dulu ya. Tepan, Pak. Jangan lupa kameranya. Wih, mantap ini. Tepan, Pak. Putih duluan dia aja. Tepan lebar. Putih duluan dia aja. Tepan lebar. Dua sekali-kali, guys. Langsung jangan pakai nih, yuk nih. Oi, kena lagi guys, kena lagi. Wih, kencang. Wih, ada penonton di situ. Wih. Au, kena lagi. Berapa ini? Lagi lari dalam. Wih, apa ini? Wih, dua bapak. Dengan ojek. Ini dua ini guys, ini bagaimana di depan? Mantap teman kita ini. Ini baru dilepas nih. Baru saja dilepas ini. Hah? Apa?
betul, ini dia juga temennya ini guys. Woi, dah. Halo. Nah, ini yang kita tunggu-tunggu ya. Jackpotnya ini guys, ini. Double, ah. Hanya Pak Agus tukang kerek jadinya ini tukang ojek. Ojek. Pak Agus tukang ojek. Si Batur nu.